even get to cross. I dobrodošli babe, dede, strike, snine, teče, tete, mame, tate, ujne, kučići, mačići, i tako dalje. Dobrodošli na epizodu Neše Playza u njegovom odlovnom pričinjavanju koji je jedan jedini serijal koji snima redovno. Gledajte kako postavlja ovaj mač, kako sam kao ju što me sramota, kao ono. Kao go sam, kao ju, ne gledaj me dole. Preveliki mi je. Da, toliko mi je veliki da mi pokrije ceo mač, ono, preverzija. Kao što, upravo sad snimam upravo tek što sam se probudio i normalno, ono, probudio se tek, ono, slušaj me, snimam tek što sam se probudio i zbog toga ako failujem u pričanju, i zbog toga šmrkćem, ko da pušim travu. Ovako, znači, tek što se probudio, uradio sam one osnovne stvari koje se rade normalno ujutru, svi znate koje su to osnovne stvari. I odmah sam rekao sebi, ajde da snimam, pošto sam ono hiperaktivan, imam bolje za snimanjem, da imam FPS me ne jebe toliko mnogo. Ovako, te sam da odem do onih tamo slime ostrava, kao što vidite, mineovo sam, zato sam uzeo neke rude. Evo ovdje sam kolektovao sve, znači mineovo sam strip mine, našao sam dosta dijamanta, našao sam dosta dijamanta, a znate što sam uradio? Ovako, znači, kopao sam 1x3, znači jedna kocka, ali onako 3 u visini, samo sam pičio napred i ja, 23 dijamanta, još plus, mislim ta 2 ili 3 što sam ubio mobove, ali ono, koga grebe. Da imamo, znači 18 hrane, stavio sam na peaceful, zato što nisam hteo da se jedan mob novi spawna, a vi to da ne vidite, da imamo, nema ništa. Čuo mi to što sam uvidio oni slime, ono ostrov, zato što sam tamo sad planirao da idem. Ali pre toga, naravno, htio sam nešto da radimo ovdje, naravno. Kao što vidite, stavio sam ovdje lišće, ali zbog nekog razloga, celo ova strana, na celoj ovoj strani ne staje lišće, dakle da ću da samo stavim na ovoj strani. Uništit ću ovdje, imam da uništim lišće, a ovdje ću da stavim lišće. Mi kažete što imam da stavim na ovoj drugoj strani, a da se uklapa s ovim ovdje. Kao ograda, da ne padnem dole. Zato što stvarno ne znam zašto ne staje lišće, stvarno mi je ono glupo, valjda zbog moda, dakle znam zbog čega ne staje lišće to. I inače ako ovako malo izgleda kao da je malo nubarski igram, zato što dalje se nisam niko na moju opremu koji dalje svetli, odlično, obožavam je. Ok, da vidimo, prvo što ću da radimo jeste da isključimo obaveštenje, zato što mi se uvijek pali kad snimam, jeb se, kompjuter. Prvo što ću radimo jeste da uzmemo drva, da napravimo chestove i da se organizujemo. Odmah ćemo mi tu da uradimo, možda bude malo duže epizoda, ali ono, šta da se radi. Nisam ja kriv, to je sve stara režija, znate. Ok, idemo ovako, ne ti tu, pa ovako i ovako. Ponovno ću pokažiti, pošto su neke stvari tu uradio dole, mislim nisam ništa uradio dole, dakle da, pokazat ću čisto. Znači evo ovako, ovdje će da budu, samo ću ovako da postavim ovako. To. Napravio sam 2 backpacka, zato što sam mineovo normalno, pa mi trebalo malo više mjesta da vam kažem. Backpackovi mnogo pomažu, znači bož, mnogo pomažu zato što može staviti mnogo više stvari. Ne može staviti backpack u backpack, to sam već pokušao, evo na primjer, vidite, znači ne može. Klik ćemo pa 2 klika, slušajte. Ne može, čekaj, evo, čekaj da stavim ovo, slušajte. Ne može, neće, sad za ovi čujete kliktanje, ali nema veze. Mnogo zoro čuje kliktanje, onako baš ono. Dalje, imamo, još da craftujemo, malo idu za tu lag spike-ove, zato što snimam. Znači ovako, kad ne snimam vidim i mnogo dobre FPS, što mi se jako sviđa. Zato što ipak, ono, dobro se dok ne izađem van čankova, ono, to je normalno. Šta se radi? Čekaj. Držimo oba 2 klika. Tako. Olakšite sebi život. Sad ćemo ovako i ovo ovako. Pošto nije simetrično, a ja sam bolesan. What the fuck? Ok, napoj se sačuo neki zvuk. Šta li je ono bilo, nemam pojma. Stavit ćemo, ne mogu da stavim, ne mogu. Fuck it. Ok, da vidimo. Gdje da stavimo ovo 2 česta, ajde, da vidimo, ajde. Stavit ćemo ih ovako. Može. Poslije napravim trape često, pošto imam redstone, samo stavimo ovdje između. Ovako, da vidimo. Stavit ćemo ovo ovdje.
Ovo ovdje, ovo ovdje, ovo ovdje, ovo ovdje. Postavit ćemo ove stvari ovdje. Zašto? Zato što sad uzmemo da pravimo organizaciju. Znači uzet ću sve ove rude. Većinu rude nisam smeltovao, ono smeltovat ću. Zato što je mrzite. Eto. Stavit ćemo ovdje. Znači, ići ću vratno ja i među epizoda još da kopam. Ili možda opet napravim još neku epizodu majnanja, ali ne verujem. I vratno ću ti mnogo više rude nego ću sad je. Znači uzet ću sad, znači uzet ću jedan chest posebno za cobblestone. Ne, za stone i cobblestone, ajde. Fuck it. Da imam cobblestone, ili nešto treba. Ne, ajde, uzet ću cobblestone, stone i gravel, zato što nemam pa nekako mi ono 101 uz ruku nekako, nemam pojma, ja ne znam, ne piti mi ništa. Jednostavno onako, dođi mi, to sve stvari reži, opet pričam. Znite ako ovaj klip nema neki komentar, ako nije zanimljiv, ono, bit će uskoro, znači, uskoro. Pa ćemo uspjeti da napravimo, uzet ćemo jedan chest da će stavimo sve od drveta i sve što ima veze s drvetom, uključujući i saplinge i stvari koje se pravi od drveta. Svi drveni proizvodi. Uključujući crafting table, da vidimo drvo, šta je što od drveta, ovo, lišće, a ovo ću lišće, šta je briga. Lipad koji će mi, vratno bi nešto vidjeti ovdje što ja ne vidim, ali dobro. Lišće, znači ovako mi ne mogu lišće zato što sam, kao što vidite, ja sam uništavao sve ovo, ali na mom nivou ovdje dole. Šta ovdje ima? Sad kad budem editao ovaj klip tačno ću znati šta sam mogao da kažem, ali sad ne znam što ću da kažem. Jepika. Isto tako se izvinjam ako preka malo više pisujem u klipu, ali jednostavno to sam ja, šta da radim, ne može čekati od mene da bude najkulturniji čovjek, ali ono, vjerojatno vi znate nekog youtubera na YouTubeu koji vjerojatno psuje više od mene, pa ono, šta se radi. Gledali sam poput s ovih kablusom, bože, sram me bilo. Gle ovdje još ima lava, ovdje ima ove rude što nisam ni vidio, čekaj da postavim. Šta ovdje nema ništa. Možda budem i brzo deo ovog klipa, dok ovo budem radio. Da imamo vodeni proizvodi. Pa gravel, ne znam što ću da radim sve. Ovako ću ove stvari ovdje da stavim, pa ono. Čestim, evo ovaj crafting table imamo da stavim ovdje. Isto ovako. Sad ću staviti ovaj kamen i sve ovo ovdje, pa ono. Tako. Vodeni proizvodi. Lepo je. Lepo je s ovim inventory tweaksom. Znači ovo gore što vidite to je inventory tweaks mod i ono, to može da ono kao select stvari za vas. Što mi se jako sviđa. Normalno mi se sviđa. Okej. Ovo ću stavimo ovdje, ovo ovdje. Još jedan backpack, gdje mi je? Tu je. Isto tako da imamo, treba će mi dosta itema da hoću da se dodem na ono ostrvo. Ali pre nego što imamo to ostrvo, hoću nešto da imam. To jest nešto da napravim, sad koliko će mi trebati dirt, ali vratno mi neće trebati oko mnogo, ali dobro. A to je, nadam se da ćete vidite, vezamo žuto mrš, teleporter, znači nije bitno, znači da li pravite crveni ili plavi, znači isti đavo samo što vam treba ovo ili ovo, ja ću uzeti ovo, pošto imam lapis. Prvo što ćete da napravimo od ovoga, znači to je teleporter, ovo znamo prvo napravimo ovo. Ja nisam ni smeltao sam oni iron, mislim trebalo bi da stavit ću prvih pola staka da smeltao da ću uzeti ovo. Čisto da se ne brinem da ako ne budemo ostalo bez ovoga. Hop, zbacimo da vam pokazuje nešto, vidite kako retardirano izgleda ovo na moje mene na glavi, to a to je zbog ovog moda kao animacije, šta da reći. Znači prvi deo ide ovako, znači to je Team Fortress 2 Teleporter Base, pa onda ide, šta je ovo, Propeller, znači treba će mi ovo, treba će mi redstone, mislim imam redstone, dajte kako imam. Stikovi, imam stikove. Napravit ćemo 2 redstone točka, what the fuck. Pa sad ćemo ovdje redstone i iron. I samo treba lapis lazuli za boju, što baš i nije ono potrebno, no, ala, šta sve. Sve stvar reži. I to je to. Sad tome što moram da napravim 2 takva.
Znači počet ćemo sve iz početka. Wow. Ok, pa ćemo da napravimo ovo. Pa ćemo da napravimo opet ovo. Pa ću da biti još jedan lapis lazuli. A to što mi treba iz ovdje jedan teleporter i za tamo negdje ću drugdje da stavim to teleporter, razumijete mi normalno. Aha, znači treba mi ovako ova dva. Čekaj da postavimo sve lepo da se organizujem. Sad imamo lagano, nogama laganim da krenemo. Ovo ću ovdje da stavim ponovno poslije kad budem htio nešto ono. Znači, prema što znači, kažete mi će sada da stavim ovdje za ogradu. Sada mi toč. Sada stavim ovdje za ogradu, zato što ne staje mi, zbog nekog razloga mi ovdje ne staje lišće, a ovdje mi okolo ne staje, dakle da stavim ovdje tu da stavim za ogradu kao. Znači ako budem stavio ovdje za ogradu, nešto stavit ću ovdje, pošto ono, simetrija, a ja sam bolestan od toga. Dakle, da ako imate neke ideje predložiti, dakle onda ništa, probat ću nešto da vidim sam. Onda ću morate promijeniti cijeli dizajn svega toga, da lepo izgleda. Mislim u sljedećoj epizodi da napravim još jedan sprat ispod, a taj sprat da bude ono farma ili tako nešto, pa ispod toga još nešto, pa da. Pa tako dalje. A kao što vidite da stavio lilipade, koje opet ni oni ne stavio misteriozno, ne znam zašto. Stavio sam od ovo lilipade da ne bi išao po voda, zato što ipak to je mokro. Da, voda je mokra. Ok, kako se sad izlupaje. Ok, manje više tog mog retardiranog komentarija. Idemo u avanture, znači tamo treba negdje, tako to je. Tamo negdje bi trebalo da bude slime ostrovo. Evo ovdje još kravice. Znači, pogledajte ovo. Ako se neko pita kako si imao onoliko kože tamo, pogledajte zašto. Znači, gledajte ovo. Znači 9 kože od jedne krave, a nemam nije mod uključen, nemam ništa uključeno, znači... Bože, evo pogledajte, znači nemam ništa uključeno, ono... Pisalo bi ovdje čite, vidjeti piše ono... Global, stavi na world, tako je. Možda to... Vepar! Vepag! Boar. Vidi govna! Malo crno govno. Me prati. Shit! Šta radiš to? Ti budeš sve za... Božić bre. Ima šta mi je govno malo dalo. Hide, wow. Ne znam mu ti kao... Ovo, kako se zove. Ovo ga pričite na pamet. Zebra, ajde malo dok smo ovdje, bar malo da se zezamo da vidimo šta je sve novo. Damn! Detes, damn! Zebam se. Ljudi, znači, ne znam stvarno što da kažem, ovo je zebka. Ptica, nice. Malo da uživam u ovom modu dok... šta je ovo? Big cat. Lako. Ovo bi da mogu da ležim ovdje. Što neko hoće da ove životinje oduzimaju dosta healtha, nisam siguran. Ok, idemo polako. Ok, vidjela me. A sad je dalje. By the way, ako se neko pita koji je... Nećeš me, dobro. Koji je ovo sword, to je Mithril sword i Mithril... Kako ti kažem, Mithril pickaxe. Znači imate tako, možete praviti armor i sve to kao obična ruda. Malo jači od irona i malo slabiji od dijamanata, kao što vidite. Znači sve od ovo po 800. Nije tako teško da se nađe ako ću mravo. Neće me napadate. Lepa maca, čekaj. Lepa maca. Mršu kosu maca. Come to papa. You wanna fight? You what, mate? Come here. Get wrecked. GG10. What the fuck, zbagao miš. Get wrecked, motherfucker. You what, mate? Malo sam se sad naložio to došlo. Evo, tu smo blizu ovog gosta. Još malo pada mrak. Veprić. Što znam da bi me napao? Nemam pojma ni ja. Imamo još neke od životinjima, koza. Goat. Hello. That face, čekaj. Gledajte tu facu, čekaj. Samo sam nema... Ta faca, lol. Znam tako baš ne komentariš toliko mnogo u ovom klipu, ali nemam ni baš toliko mnogo šta da kažem u ovom klipu. Odnosno ima jedna stvar, znači magarac. Ima i tu i konj, wow, tigar. Polako. Hello. Raindrop, to nije lepo. Hello.
stvarnosti bi mu bilo na mjestu, je. Hello. Come on, come on. Come on, baby. Come on, fight me. Tako to je. Wow, slončina. Mogu da te vozim, brate. Bilo fora da mogu da ga vozim, ono. Wow, DTS, plavo, brate. Damn, pa ja mogu da uđem u dupe, brate. Mogu da uđem u njega, brate. Mislim, ne na taj način. Ne znam. Provajte vi njega. Ajde vidim šta ću dobiti ako gubijem. Lev desni. Pro. I što sam dobio? Ništa. Sad bi rekao nešto, ali ne znam. Ima dosta konja, mogu bi da uzem neko konja, čim uzem da napravim sedlo. Što i sedlo ne mogu da napravim, mora da nađem u spawneru, da sam zaboravio. Ne znam. Ajmo mi da nastavimo dalje. Gdje smo htjeli prvo bitno da odemo, a to je ovo ostrvo. Sve ne znam ja. Čekaj da im. Mogu bi ovdje da pođem. Sad neće ništa da me gurne dole, ono, se idem nadam. Medved! Ne priči. Vidjet ćemo posle, ajde. Neće da skače dole zbog njega. A? Ne priči. Wow. Gdje se znao. Dobro, ima logike, medved ubija svinju, mislim, ima logiku. Ima logike. Preozbiljno ima logike. Zato što medved jede meso, mislim. I kravu isto pa daje ona. Daje mesne proizvode, what the fuck, proizvode. I tako dalje, tako dalje. Evo nas, ovdje gore, vidim se u kuću odavde. Baš lepo izgleda. Pogledaj ti ovo drvo, ja moram ozbiljno da napravim nešto na ovom drvetu. Kaj smar pa za mene što ne gurne tu jedino. Fuck me. Okej. Čekaj, znam da ne bi trebalo... Čudno. Trebalo bi da bude kao... Glavno se pavlja kao neko jezero ovdje. Ali sad da ovog puta to nije slučaj. Oh! Wolf! The fuck? Možda... dobro, zaustavlja sir. Hoću da čujem koji zvuk pravi. Wolf, hostile. Mislim da je hostile. Da. Shit. Dobro, pijem armor. Fight me. Šta mi tu zavijaš? To je to. Ima šta je? Fewer, of course. Znači, mislim da sam spawno random ovako ovdje, nije sam spawno zato što je ono... Tu kao da on treba da se spawnuje. Sve u svemu stavljamo ovdje jedan teleporter. Stavit ćemo frekvenciju 1. I sad mi treba da dođem kući. A to kako će, nemam pojma. Da mogu da skočim u vodu nešto. Šta će ima? Ajmo, prekrstimo se. Idemo. Bam. Shit. Wow, što su mobovi. Crkni. Boom. Bitch, get out the way. Ajme. Mrš. Wow, mrš. Treba mi paukovi. A to je vepar, to nije pauk. Wow, brate, lako u multiplayeru, brate. Ok, ajde, fuck this, jebeš ovo. Fuck this. Šta je ovo? Što se vrti? Big golem, shit, fucking hell, šta je to je? Šta? What the fuck? Mrš. What the fuck? Aj mrš jebote vepar u dupe. Izvinite što psujem, ovo je baš bilo glupo. Beži, ko ćeš mi? Wow, mrš! Low sam. Jedi kremljaj, šta već. Ja ću zgubim sve ove level i sve ove stvari. Šta je to? Beži, ajde. Idemo na njega. Wow, nema šans. Šta je to? Ajmo. Kako mu skinem helte?
Okej, nema šanse, brate, dok se ne regenerišem, nema šanse da gubijem. Još plus ovi mobovi, brate, iz vanile. Mi idu na K. Često dok se ne regenerišem, neću ništa da radim. Ja, kako me pogodi. A, šta? A, čuje se ova muva kao. Okej. Što se dobio? Rough rat. Gle, pogodi me majmun. What? Brat, mrš, aj mrš. Peš sad. What? Peš. Znači, izvinite, ali ne mogu da gubim, plus s ovim mobovima iz vanile, plus ovaj mob, znači stvarno ne mogu. What? Kako? Ok, sad ću iza drveta. Ovaj tako ne može da je pogodi. Ovako ne može da je pogodi. Ok. Malo ću sada da se healujem pa ću opet krenuti na njega. Neću. Već. Evo dok ne nađem bolji armor, bolju oružje i tako neke stvari neću ni da idem na njega. Stvarno, ko je ovo boss, brate? What the fuck, s koje daljine pobježi? Brate. Treba meni bolji armor od ovoga, čoveče, 100%. Ok, idemo gore. Kao što ste vidjeli, ono, imalo je malo akcije, tako neke stvari, ali ono, stvarno. Ok, idemo gore da napravimo teleporter. I to je bilo to za ovu epizodu. Gle, njem nos, lol. Dobro. Možda ovo malo kraće, možda malo ovo duže epizoda, stvarno ne znam. Ali sve u svemu, epizoda je. Vidjeli ste neke stvari kao što je onaj ćao onaj. Sada samo na jednu frekvenciju. Sve bi trebalo, evo ga. Sad ću ja lepo da stanem na... Čekaj nešto. O čudo je dalje, vjerojatno dalje tamo. Ja da stanem na ovo. Evo, stao sam i evo. Teleportovao me. Kao što vidite. Da imam da li ono čudo dalje dole. Mislim da jeste. Mogu da uzim malo ovoga. A neću da uništam ovo dok se to čudovište kao ne stane ovo nešto. Što vam leto neće da ne stane uskoro. Ja ću mu uzeti ovog bloka. Možda i posluži. Kao za dekoraciju. Mislim da ću da uništim ostro. Mislim da je glupo da uništim ostro, ali ono uzit ću. Zato mi treba nekoliko. 15 sam vali dovoljno 15. Slimy grass. Mogu to nešto s tim ne mogu. Dobro. Ajmo da se vratimo. Stanemo na ovo. Malo nam se vrti i tu smo. Malo lago zato što naglo promenimo mjesto položaja. Mjesto gdje smo, što mi je mjesto položaja. Pa ono, malo mi zalago i tako neke stvari. To ću da stavimo, what the fuck. I to je to. U sljedeći epizod ću vratiti nešto da... Nešto dole da radimo. Nešto, da pravimo vratno... Ćemo ovo dodravimo, ćemo napravimo neki novi dizajn ovoga i radit ćemo donji sprati nešto, neka farma nešto. I još neki mini stvari, a među onom ću vratno ja da kopam, a možda neću, sve zavisi. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi modovnog preživljavanja. U epizodi smo otišli do tamo ostrava Slajma, vidjeli neka nova čudovišta, vratno i novog bossa, pošto ono, ne znam šta je ono, ali teško je da ga ubijete. I to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećoj epizodi modovnog preživljavanja. Ostanite mi lepi, ili šta ste već, zemaljci, nemam pojma. Lupno sad vidimo u sljedećoj epizodi modovnog preživljavanja ili bilo čega drugog. I to je to, pozdrav!